Jotono no hambai yapharwi chwng tabuk TYPC ni press meet khainani thang tongo. Belai khe kaham kok je thanai 22 tarigo chwng TYPC ni delegate chini president borom gwnang Motilal Debbarma, borom gwnang Asiram Riyang, chini wngkoni advisor member Suman Debbarma tei ang advisor Ranjit Debbarma chwng Delhi o thangwi chini North East ni, North India ni tei Minister of Home Affairs ni advisor Mister A K Mishra bai chwng thangwi malaikha. Bo nukmani bagwino chwng bo bai thangwi malaikha. Aro thangwi chwng kaisa memorandum submit khaikha, itimoidhye no nong yago yapharwi rijakha. Hwnkhe khai aro chwng romwi tisakha je 1993 sono ATTF bai je chukti wngmani, o chuktini kwbangma shorto ba je kok rimani abo tabuk supungjak ya kho, obono chwng chini memorandum o romwi tisakha. Hwnkhe abono karwi bo TNV chukti je 1988 sono je wngmani, obono bo chwng romwi tisakha je bo tabuk karjokori khlaijak ya kho. Bo abono kaham khe khwnakha ebong chini memorandum no bo pori naikha. Chwng oro special note riwi sakha ATTF ni chukti o 1993 sono je ATTF chukti jara o phainai, borokno 20,000 taka khe nok tangnani rijakmani, 220 square feet nok, JCI bekhai room ko tin nok tangnani kok, kintu aphuru 20,000 taka bai wngliya. Onek jon borok 15,000 rok se manse, 10,000 rok, kwbangma neta, kwbangma bibhinno songstha rok borokno wngkha khaiwi abono wngkha khaijakha. Eko o kokno bo bono romwi tisakha, khe bongni nok belai khe hamya wngwi thangkha, eko abo nok tangnani bagwi chwng sajakha, eko oro tabuk chwng abono bono romokha. TNV chuktini bisingo tongo je 1960 sonni Tripura Land Revenue and Land Reform Act 1960, abo tabukbo implement wngya kho. Je ha Tiprasani buini dophani yago kosogwi thangkha, beni bai bo hostantorito jomi, obo tabuk chwng phirogwi maya kho. Tei kaisa hingkha khai All India Radio ni ekta center Sikaribari o, tabuk 60% tangjak, tabukbo abo wngkha ya kho. A radio station wngkha khai chini dophani borokrokni kok aro 90% awai khainani tongmani, abo tabuk implement khlaijak ya. Obono karwibo chini siklarokno kwbangma tailoring, electronics ni manwi rok, pharmacist, khe motor workshop rok, horticulture, piggery, poultry, fishery ni ba general store rok khalaiwi loan riwi je ri kok tongmani government omo bo tabuk bo borok kunu wngkha khaiya, implement khaiya. Eke o kok no bono romwi tisakha, sobse bisi bwkha nangmani kok wngkha je bibhinno songothon ni silai romwi tongwi yakarwi phainai bibhinno songothon ni bisingo jara BSF, Assam Rifle ebong nini CRPF, army ni thani jara surrender khlainai, borokno tabuk porjonto Tripura ni police prosason hoite bongno recognize khaijakya, bishes kore SB branch o bongno recognize khaijakya. Omtwi prai 600 theke 700 jona chini borok tongo, obo chwng Mister A K Mishra ni thani chwng romwi tisakha, ebong bo obono khwnakha, ebong chwng bo bai taisa datino chwng malainai, bo Tripura o phainai, buphuru phaino saimanya, kintu bo phaikha hingkha khe chwng bono aphuru o list no bini yago tisai rinai, ebong bo chwng bai malainai hinwi kok rijak. Wngya khai ba chwng Delhi o phano bo bai taisa malainani bo sakha chwngno kwcharkha, ebong chwng chini list rok toiri khaibai khai chwng aro bo malainai. Omo simiya chwng 22 tarikho Tripura Bhavan-o mananiyo Mukhyamantri Manik Saha bai bo chwng Tripura Bhavan-o malaikha, chini je char jona delegate chwng bo bai kok salaikha, chwng Delhi o thangwi memorandum rimani kokno bono sukrubwi sakha, je returnees rokni je somosya abono bono sukrubwi sakha, bo khwnakha, ebong bo sao, apni Tripura thangmani pore o kaisa ano kagoj ridi, ang obono kaham khe nainai, check rwi naijaknai, ebong chwng aboni preparation prai complete wngkha, koyek din bisingo chwng chini borom gwnang Chief Minister bai chwng malainai, ebong chini je memorandum chwng bono yapharnai, jara returnees rok tamo wngwi kosto wngwi tongkha ba borokni tamo nang abo chwng romwi tisakha aro. Omo simiya chwng Agartala o je returnees leader rok, ojama rok surrender khai phaikha. Oro bibhinno cluster village khai rijago, building 1K BHK khai nok tangwi rijago, ha kwrwi, nok kwrwi, nukhung kwrwi hinwi. Khe chwng dabi tisakha chini jara returnees rok ontoto 300 leaders no Agartala o 1 BHK ba 2 BHK nok tangwi oro bo borokno khas jaga o borokno bo multi storage housing complex swlamwi Agartala o borokno bo kaisa nok tangwi rinani bagwi chwng abo dabi tisakha. Obo simiya jara gram oncholo jara surrender khai tabuk tongnai, borokno khai 2.5 kani ba 100 sotok jaga riwi borokno model village khlai rinani bagwi bo chwng chini memorandum o srai srai khe chwng awai khlaikha ebong bono yapharkha. Hikai Borok jahate aro o model village o borok rwngni, hwnkhe sak hamni, hwnkhe bibhinno tongnani security rok mannani, aboni kokbo chwng bono romwi tisaka. Abono karwi bo borokni kormosongsthanni bagwi kwbangma jagao wak farm, punni farm, tokni farm, hwnkhe musukni farm, omorok khainani bagwi bo chwng bono tisaka. Abono karwi bo kami amchaio current kaham khe manthokya, chwng abo bo chwng solar power grid riwi, tabuk to abo sobse kaham, abono bo khairinani bagwi chwng dabi bono janokjakha. Hwnkhe omtwi hai khe kwbangma wngkha, teibo 100 jona moton chini jara kormosongsthan kwrwi, ojamarokno 100ta chwng vehicles, gari ba auto, rickshaw rok phano desma riwi sahajyo khainani bagwi bo chwng khaikha. Pasta weaving center, mane ri takjaknai ta chini dophani, abo tabukni adunik technology bai takjaknai, abono rinani bagwi bo chwng chini memorandum o chwng khaikha. Hwnkhe oro chini gram oncholo, bishes kore Khumulwng hai ba bibhinno Khowai hai chini Tiprasa amchaio diagnostic center 10ta kaham tabukni technology bai khaiwi rinani bagwi bo chwng dabi tisaka. Obono karwi bo chini jara returnees leader rok, jara 50 bosor wng thangkha, ba jara chini returnees phainai rok 50 bosor lai thangkha, borokno maso 10,000 taka khai rinani bagwi bo chwng wngkok khaikha. Hingkha kai samogrik babe chwng mananiyo A K Mishra saheb no chwng saka, sir, omo chwng khainani thang ang yakai ontoto 500 koti taka moton, 500 koti ni ekta package dikha khe mo implement khainani sombhob, obono chwng chini oro subject no chwng srai srai khe ullekh khlaikha. Kha khlaio bo mono chaitoknai, ebong o bisoino chini borom gwnang bubagra no bo chwng saka, tini bo ang bubagra bai kok saka, chwng press meet khainani thang tongo TYPC ni, bo saka ang press meet khaimani khub kaham wngkha, norok phaidi. Delhi malai phuru bo chwng bubagra bai, chwng jokhon A K Mishra bai kok sai tongo, aphuru bo bubagra bai kok sawi rikha, bubagra khub khusi wngkha, chini memorandum chwng riya chwng swkang bubagra no phunukha, hwnkhe kai aboni bagwi no chwng non political organization TYPC chwng bubagra bai no tongo, ebong chwng chini dophani samung ebong dophani kokno chwng sai thanai, ebong jara returnees chini dophani bagwi choba khainai, tabuk dukho kosto khai tongnai, bongni bagwi chwng fight khai thanai, obono chini TYPC ni wngkha ta motto. Sir, no jephru talk khailaio, aphuru nongni members number? Aphuru chwng char jona, aphuru ang tongo advisor, chini president Motilal Debbarma tongo, chini wngkha executive member Asiram Reang tongo, tei Suman Debbarma tongo. Committee member chwng char jona tongo, aro Delhi o malai phuru. O, tabuk chini central committee da? Overall chini to prai 9000 moton tongo chini sara Tripura o ta. Overall chini wngko tongo. Khe nwng le delegate ang to sai tongo, Delhi o ni bepar no sai tongmani. Malaima jora o no ta char jona, only char jona. Tabuk chini list o khai 49ta moton list tongo. 49ta moton sengkrak theke suru khlaiwi tabuk porjonto chikon chikon bibhinno toling yasku theke suru khlaiwi kwbangma TLO, TTBF, he, omtwi rok kwbangma tongo. Mainly hingkha khai oro je wngkha TNV, ATTF, khe NLFT. Khe chwng oro NLFT ni kokno khe tisaliya, karon NLFT ni je accord o obo sudu development package simi tongo. Kintu TNV bai ATTF ni je accord, oro khe political demand tongo. Jemon ATTF ni demand 1971 ni 25 March ni pore aro foreigners no rwkhlai rohornai kok tongo, inner line permit ni kok tongo, kwbangma kok tongo. TNV o nini jemon radio station khlainani, hingkha khe 1960 ni wngkha ni Tripura Land Revenue onusare beaini hostel je jaga abo phirok manani kok tongo, thik obo ta. Tabuk norokni o land ni je jomi hostel, abono twi to lai thangjak video yak, abono phirogwi rijak kha, politically abo kok sawi tongo, kami amchai abono twi. Ang sanai borok jodi jaga phirogwi ri tong hangkha khe, se Champaknagar, Hawaibari, Hawaibari, se Sabrumni Kathalsori, se nini Kolasora, Bishramganj, nini Khowai ni kwbangma ni Chebri, ingko rogo, Omorpur rogo kwbangma jagao thangwi naithun borok phirogwi da rikha, tabukhe porjonto phirogwi manya chini Tiprasa rok. Hawai bari kwbangma Rupini rokni, Debbarma rokni jaga, Koloi rokni jaga, aro kwbangma tabuk beaini bagwi dokhol khaijagwi tongo. Kintu phirogwi manya, borok rikha. Emonki jeta ADC elaka tongmani, abono general khai rikha, Champaknagar Sadhupara porjonto general khai rikha, Bishramganj general khai rijakha, Kolasora general khai rijakha, Katalsori general khaijakha, Dega Chowdhury age ADC tongmani, abono general khaijakha, kwbangma elakano general khai rikha. Even Khwaini kwbangma jagano bo general khai rikha bwle. Khe boro wngkha khaikhe ba, bo phirok rikha ba. Abo to jotono Bamfront ni amalo no khaio. Jotono CPM ni amalo khai borok sathun. Chwng borok naikha khe chwng rimano, borokno challenge rimano. Kok sungthun borok bai. CPM ni leader to chwng tongno. Challenge lainai chwng, challenge nani tongo. Chini thani documents tongo. Sufficient document. Chwng omo simi ya, Delhi o tei kaisa sanani kok khaijing chwng pogwi thangkha. Chwng Supreme Court o case khainai hinwi bo chwng Delhi o ukil bo aroni bini korok bai malaikha. Aro Paul Koloi hinwi tongo, bo chwngno chubakha. Chwng borok sufficient document sankha, chwng khub sigroi no chini achugwi chwng sufficient document chwng submit khainai, ebong bongni poramorsho khub kaham poramorsho mankha, ebong abo bisoi no bubagra no sajakha, bubagra bo chubanai, ebong jodi Government of India jodi o chukti rokno implement khaiya, je shorto rimani, chwng Supreme Court o oboni case khainani bagwi pura muti jotono ready wngbaikha, ebong chini kok final wng thangkha, chwng case khaisinai na, obo to tate kuno doubt kwrwi. Sir, nongni motto to 74 justice hinwi rwkha, aswk jora bo justice ni bagwi no. Chwng justice chini land ni bagwi je thai thangmani, omoni bagwi no chwng tabuk jeguli supungjak, aboni bagwi no chwng tabuk sacrifice khai chwng choba thang tong na bwle. Tabuk se porjonto Delhi o chwng matro chini TYPC simi no tabuk se porjonto Delhi o top level o tabuk se porjonto chwng simi no thangkha, kuno returnees group sai manglak. Chwng jotono no khobwi, twi dului, appointment naharwi chwng Delhi o malaikha, ebong Chief Minister bai malaikha chwng, ebong oro bo chwng aguli bo Chief Minister bai malainai. Ano norok sadi, bo organization, bo returnees organization jara phirogwi phainai, sabo tabuk se porjonto omoni be special bebe Chief Minister bai malai kok saka, central ni wngkha bai malai sabo kok saka, ano sadi. Kebo tabuk porjonto saka ekmatro TYPC no tabuk se porjonto obono twi kok sai tongkho, thinango bo chwng sanai, oboni bagwi chwng choba nokhorna bo chwng kok chalwi tongo. Sara Tripura norok kisu din nongni media twi bo phaikha, chwng TYPC ni kwbangma jaga chwng hall soba bo khai tongo chini borok rokni. Ebong idaning chwng chini jara recognize wngya bongni list bo motamuti phai sokphai baikha, hwnkhe chwng obo chini je Delhi ni je A K Mishra saheb ni thani chwng obo khub mane bisi din loglak chwng bini thani submit khainai ebong Chief Minister ni thani bo khainai ebong oro chwng Chief Secretary no bo chwng chithi rikha malainani bagwi, mananiya Governor no bo chwng chithi rikha, hwnkhe borok chwngno nungkha khai chwng borok no bo chwng memorandum rinani bagwi chini ready wngjak. Jekunu somoi chwng malai mano. Khub kaham, khub positive, bo Tripura o phainai, bo dino phainai abono ang saimanya, kintu Tripura phaikhe bo chini delegate chwng alada khai bo TYPC ni malainai, Maharaj chwngno permission ri rikha, TYPC alada babe malainai, boni existent ekta organization tongnai non political hisabe, bo Tipra Motha bai no tongnai, ebong existent boni TYPC no tongnai, ebong returnees rokni je somosto somosya abono twi TYPC kok sanai, aboni bagwi chwngno bo barja ri rikha ta. Aboni bagwino chwng TYPC ni wngwi tabuk chwng kaisa kwtal khaiwi chwng tabuk choba o nokhornani bagwi yapri ri tongo ebong kok sai tongo. TYPC ni bwkhaktwi norok political demand tongo. Political demand, like, jorao Delhi abo kono je borokni political demand no kaitham. Abo no TYPC ni bwkhaktwi je top level e je kok khlaimani, Chief Minister kok khlai, borokni political demand a bari nani borokno twi nai kuno kok da sajak ba demand to tongmani. Sudu twi ko TNV simi ya, ATPF bo to chukti khai pasta seat to khai ADC o. O kokno bo to nwng khursana nangnai. Not only TNV. ATPF bo to twi phaikha ble. Pasta seat reserve khai chukti o twi phaikha. Chwng oro dabi janokha mainly chini to non political organization. Delhi o jodi accord wngkha khai, Tipra Motha bai jodi accord wngkhai, a accord o TYPC bo soi khainai. Ang nokno omoswk jodi confirm khe sai mano je chukti wngnai. Ebong je Tipra Motha soho onyanno je chini Council of Hoda ni okra rok bai jeta achugwi je soi wngnai, borok bo soi khainai, aro je tongnai, aro TYPC bo tongnai, TYC ni protinidhi bo aro soi khlainai, obo le chwng confirm khe khainai. Na, ang khe age naimani abo norok demand rok jehetu political demand khai top level o norok aswk kok khlai tongo, hasteni chief minister bai kok khlai tongo. Politically norok ni ST seat barinani bagwi specific kok khlaijak abo. Na, abo ya, chwng mainly hingkhe khe chini je accord wngwi thangmani, o accord no twi no chwng kok sao, accord o je tongmani, bo implement wngya. Jerokom inner line permit ni kok, 1971 ni 25 March ni pore phainai, Bangladesh ni jara phainai, obo chukti o sposto swijak tongo. Obo no twi no chwng kok sakha. Obo chini chukti o je memorandum ni first o se obo swijak tongo oro. Point number 2B o no chwng oro rikha bo. Er pore khai chwng serial bai rikha bo point tabuk jora implement wngya kho bo rikha. TNV ni bo chukti tabuk implement wngya abo bo chwng rikha. Abono karwi bo chwng oro special note A, special note B, omtwi khe swlamwi bo chwng oro ri rikha. Jahate bujinani sohoj wngnani mote khaino chwng omono swlamwi ri rikha. Oro to norok TNV chukti, ATTF chukti nai nai di. Abo Google o search khai bo mano, chini thani bo copy tong twlangwi mano norok. Obo tong le chini thani. Hwnkhe sutrang aro to tai political dabi kwtal khe tisanai kok ya. Rajnitik alada, jehetu chini non political organization. Chini je chukti wngmani, government chwngno je kok rwmani chwng obono twi no chwng to kok sanai bwle. Ang political leader, ang phaimani to TYPC ni no phaio. TYC ni ta ha. Tabuk to ang Tipra Motha ni. Kintu ang oro to main kok kwrwi, ang to advisor hisabe jotono tongmano. Advisor hisabe tongmano. Ebong mo chini bubagrani permission nawi ebong bini onumodon bai no chwng o TYPC ni twlangwi Delhi o memorandum rwi.